Joining Dului Auditorium Hall along BJP atu Vikas Utsav ke paman mai along kami adim pet cenglok kijun alang ata kipi pedat aputa Ferang ke atu mingduk cepaklan Lumbajong constituency angkang hidim tiron model village along Sorkar pen kerap kawi ajong rongesi thul pak pen PWD atwa ke salam asai kedeng KSA Hamran Regional Committee pen Indeng Pokeba Sirkep Angdeng KSA Amhang ke Tek Arni Hamran Rongchingdan Batu Aklamalong Katalondun Ada bertalong pen liberta thanmang thara harmony pen non bertang ton pen arjita Joining Dului Auditorium Hall along Jakoni Pai Inkora Hiniarni BJP asong don pen Lumbajong lapen Dhansiri constituency Hinia Parman Vikas Utsav ke paman Maya long Perangke tumpan RD kipipe aputa Kadnu sa Perangke pen bertanang pale Vikas Utsav Amayalong HED Minister Sumrong Hang Karbiang Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Lapen EM MEC Atum Chetong Dun Labang So Amayalong BJP Asong Atum Pen Karbiang Long Along Ri Along Perangke Atum Birta Kiridun Apan Kidun Ahul Perangke Adelung Apan Kangni Adim Pen Danglok Kijun Alang Anta Kipi Pedet Aputak Perangke Atum Ningduk Pen Mayalong Pen Bang Edlo Lasopi Man Pen Kido CEM Tuliram Rong Hang Amitang Amatsi Perangke atum apan phun pen kachunung ripon padolo laso pitong sikot pen perangke adilung atum chingwaisi perangke atum puloti birta kirep dun apan adimaklong dovek nang jipu alam chethan chimung pen lamthe cherai ponsi non kiwang jilang ani pen jongsi BJP asong atum perangke apan kepangkre dokok puloti District Press Club of Karbiang Long ahin pen ke BJP asong apan birta pangdak pipilo pusi chedon sarpen lamthe cherai ponsi lamrai tokpon tetlo Lumbajong constituency ke paru angkang man japan kilometer hini an kahilo hidim teron model village along jakong nepa inkora hini arni rong situr pak pen PWD atwa ka salok asai kedeng aberta kadnis asai MP apherang ke pen berta nang pale Kedam tang 2005 aning kan manja ahwar along dimasa ka cheleng PWD atwa adung hidim teron middle village senglo labangso arong piningan ningkan cricket home arta plengtanglo lapen labangso arong arat atu voter ID pen chenglok Kekenang so alo anta dolap lopon sitame pini arni anta hidim teron middle village kacheleng PWD atwar kahino pen chenglok ongdung sorkar pen kachingthur amo thangnat ki pi pajir pon avelang laso ajok hidim teron model village arong aral tum feranke angnu aningduk alam the chepaklang itu lagi Lumbajong constituency manja pen 2 kilometers hidim teron arong non nili thekbonlong lo je ladak Ningkan kan pelone alang tum dak do bons tame pini ande tor mesen pen thengle lasi lon alang tum kami klem atum ha hydroponics nang kopi ko se alang tum kami klem ma koson se alang tum tapuson pini ma kan kola ni do tang ningkan krepo lo dak do ta ningkan krepo pen ang tum kopi pilo dak sarkar pen ale gelong genon pen tinya lang non puta tuwar da theklong le ring ta theklong le tuwar ka heng non puta ningkan krepo ka do ta ni tin asin ju theklong so ka je pon punoi ajat punoi ni litung ke non puta ki theklong le tela non tun la pini kam ke klem rong si chingru pe si kam klem ma ni tum rong si chingrum pet pen si kam klem lu chingwai et pen si ni tum ke kam klem lu haya kam anta ente ki dam tan non ke lang dam de puriwartan sarkar lo bons tame la puriwartan sarkar pilo nang tum nang lang pon ke non ajat nang lang pon pe ente nang tum kidam tang MSC election hundur ton teron ke PPC ke bang election ke campaign PPC nang jekang la PPC na citak tang ke tawaran tipo boleh non puta tawar ta nang pipedet ki jo nasi gemelo nili tumge non puta sinna jitek long le tawar ta nilong le masi lang ta kostopi tawar ta kostopi so pun ege se pon angka ni koson gari le ranta gari da janglu tipi rat mai thanola lang tum ningkan kan melan ne alang tum dak dolo bons tame piniar ni anta alang tum thang development mate sarkar ban kirap long le lang besar ni tum nang thanon la sinon le tum arong kamra pan arjupon sang alang tum dak kopi kisung mapi ke boy malang tum ben estontonne alam arjupon sina nangli da rong kamra lo de nangli rong kamra pe nangli kopi pis nang tum sarkar ban piniar ni kirap long pon la dak non ma ke ni tum kirapon thelong le pin lang la non sarkar bangke lasi ni tum towar rong pulo tang te isi rong pulo te towar la pen mi lang bangke inchunai la pen lang nai sarkar tum adai to du sarkar ke sari tum la samet pini anian same la hai kera abar salong elang ni tum 2003 pen ni tum dak establish lo dopang cheng lo pini an ni tum
nikang kre po anli kai lo bale elo lasi nilitum pudam elote labang suarat dak don pharu arat ke nilitum sum ipik athe karbi lapen hanso khai lapen kusari pen aleng labang sohu sini tum si relief pen sini tum handak isi bang hidim town area sorgari yang bran sibang dak pilot project field do khali do pusi ni tum hanang ke pek bang sorat ni tum mani ke hemi cholap mani ke muni kichi ke yang adu ahem di tiu kang pen sini tum da isi rong ke seng rupi seng tame non anil tum thirkluk lo ni tum dak botar lista dolap pen ya ta dolap lo wal fis tame aningkan pek atum lebang sitame non son election aprang ke lason bonai ko election dam delote thangnap asin tawe lasi nili chuningri parlo itu niki non konsil ki chari bomatum apa sameli churo chuningri churo parlo lasi prabjin pen la hai hui arong along kelang meme arong marang te kiduki sung labang so abdungan ke pepet ji ke humri dai bang nili chuningri lo lapen lawar sitame lapen tenon nang letum kidam ta election do lo non kilam ta election kidam ta election ta haidet penal tum non ki bang ji non ki du bom ton thero na panel tum pc puje non si nang lang le penal tum ki bang ja por pc ma tum mata po jong si non dam tet pen non puthot ki bang pri election hut jong si la puson rat tum phan apor pen jitu aning parong pen rong ruap phan pen aning pethe pen nong si apong dala puson prutang te dili tuma bangke rat cari pet rat cigrum pet pen akor ni tumarong sarkari la bang soarong ke hidim teron tu di sama nomor 2 anke karbiarong siki ong karbiarong side dak rong korong sengkep do more than dak 8000 9000 na voter do lasi lahai arat tumge khamkhi thi popusi ratum ongdung arat atum arong tin arat tame non phong bangke aning ki punglo lasi ratum lasi ni thiblo lasi non jitu kebangji ahus tame jong sila posona batai sila poson raraphan kichak pon abatai akamang picunci pulu tangte nilitum rong saru wasatum ta rong ten rong saru wasatum ta itum kicari kicalon apelitum ta iya kongdo apawardo lasinon bagelitum same kamkit tipo alang itum konsil kicari bate konsilong kidu ang hoy kidu atum dele apawar kidu kali nitum rong rup kicari atum same apawardo lasi rat ke kaki same theglongwer kusonsi klema kusonsi kedama kupima poke rat tum same dak theglong chini nasi non tero ton haidet pen batai kon dak nake na humrita dak nitum pudang lo tela bangso hidim ton angkang bangke alang linon ien gechop abang hu roton ton bangke dak batai stela so angkang long bangke haidet pen ha abang wepilang hala bangso hut election hut bang election program hut bang hedi camping program hut bang hala dak hilong do hala dipo dolong long dak bang program dolo hala dak playground bonai bala puason bonai pulo bons tame pinyarin ta bonai pontek dia lo lapen alangli hoy election hus tame rong rum nang kilut ke alangli baido nang dun alangli mrs nang dun lan cholo lasi nili suri chuningri palo election aprang ke chakela poson halo arong tin arup tin sitame nitum anke rong ru ke paklar pan towa me lang kadu kawi same nitum anke langpon po ba klempon po bosi pulo bons tame non haidet ke pilon non haidet pen afis ke bangke nitum thangda theglong le aria theong le lapen thanga ki klempon asinawe lasi nangle tompha nili media hong klamlong kadu kawe arat chingrum pen pini kabang so atwar ke bonai nang tum kadu kawe kithe ge dingnam phan chunuri yang tung ke lahan lo nang tum phan ka juna yang tung bangke lasi nangle tum rar phan aning pe thechot marang te rar phan aning pangtang chor bang chongche lasi akam amu bang si theglong nang pusinili chuningri labang so PWD atwar lake manja adung arai ke do arat tumka celeng atwar lapbuchot kali dimasa hawar ongdung aradatum anta labang so atwar pensi celeng lo chojor cholang lo charli osmaratum kedam kebang lapen kisu kiuni ahur ason sitame kache pon kache wananta labang so atwar pen lo sitame PWD atwar kahino parpik ajo kaceleng aphan pinan kisung cecakna rentilo hidim teron mudal village angkang kadukawe pen rong ingkoi rapho aratum aphan pini arni anta sarkar pen kupi athesi kelang kepangkre aretma pusi rong aratum pen karjupon padu anti lumbanjong constituency angkang rong rup aloke thangnat kaching thur amuta kedeng pon aweloma puta rong aratum pen karjupon padu lasi lumbanjong MSC mate EM roton teron lapen CN tuliram rong hang atuma phan
Prabjin pen hidim teron model village lapen dimasa arongarat atum kaceleng PWD atau work selam ponji aphan rongarat tumpen kacunung ripon pado আমাৰ ৰতন তেৰণ ডাঙৰীয়াটো এইটো ইলেকশ্যনৰ আগত আহে আৰু পাছতে নাই আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী ঘৰৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে স্কুলত যোৱা আহা বহুত অসুবিধা আৰু পিছলি পৰি যায় পৰি কিনি ঘৰত ঘূৰি আহে পৰীক্ষা দিব নোৱাৰে এনেকুৱা অসুবিধা আমাৰ চলি আছে বহুত অসুবিধা চলি আছে ঘৰ কিমান বছৰ থকা হৈ গ'ল আপোনালোকে আমাৰ 2003-4 বাজৰ পৰা আমি ইয়াত চলাই আছো ডাঙৰ কথাটো দি যায় পানী দিব এই ৰাস্তা দিব আৰু কাৰেণ্ট দিব ৰিংকুৱা দিব এইবিলাক ডাঙৰ কথা কৈ যায় আৰু এতিয়া আমাৰ এতিয়া কাৰেণ্টো নাই এই ৰাস্তাও অসুবিধা আৰু বেমাৰ আজাৰ হ'লে ৰাস্তাৰ অসুবিধা আমি হস্পিটেললৈকে যাই নাপায় ঘূৰি আহিব লগা হয় এনেকুৱা বহুত অসুবিধা আমাৰ Pokebra sirkep angde KSA amhang ke thek arni KSA Hamren Regional Committee jakong ne phai engkora isi arni Hamren rong supi ward number 3 rong chingdon pathua klamalong alir alon pen katalon pon aberra katni sa pherang ke hondor grupen berta nang palen KSA Hamren Regional Committee kepalo angkang kadoke branch lapen sub branch kresir kep atup chingrum si RD dojot mai kangni pachun ponlu Hamren Regional Committee amai provin timung pen mai chepahim pu ponsi konchun bang bipul tok bipen ajok mai alam the Paponlo anparta alhui ke pachuni asai pachun ponlo alhui sarpo aman pen ronghang rongbong rong arak pen karbi traditional king mate karbi richo ramsing ronghang katharbur rupsing kathar sinot rubising rongphar mijikiri ingleng lingdok seng rongpi pherangke samsing hanse west karbi anglong dc dibujuti hajorika mec barim chandra rongpi KSA CE bd sir philip taro KSA CE Rapchun Bang Thangsing Timung Anparta Hampang Asong Kaprek Atumpen Tache Tongdun West Karbi Anglong District IMP Hamren Rong Supi Angka NEC Atowar RCC Adolong Kaheno Rihing Ame Kachathor Ahok Kabe Haihui Alam The Arsik Jikpen Chingki Chingwai Ponsi Pinpur Alo WKA DC Arideng KSA Pen Pajir Pondo Mai Along 2018 Anikan HSLC Asadlang Ki Undun Abang Pubang Pila Pen KSA Pen Kache Song Along Areng Hu Keso Atumaphan Nong E Man Peng Kedo Alhui Arideng Pen Pajir Ponlo KSA Ge Khai Morbun Puki Hangar Puki Theu Lasi Kadukawe RD Pidu Nangji Pu Karbi Richo Pen Jadlinsi Ing Samjin Pen KSA Amhang Thek Arni Katalon Pon Patrin Ponlo Nomam Sopor Pan Bertamo Inton Ponixina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Kanj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kejun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dhinamo piputat bertalong bangthulo duar amla ke parlo ponjan borpatha araraphan hiji asai kachoti ki jiaphan panongsi am tereng athak am karlo alangroy irrigation sai campaign teng ponsi pipeline ke salampon pabeng hoi ajok
digesir ahawar along kido aratum kaphere meme aputhak jakong ne pha engkora hiniarni kadnews asa hemalong birta nangle Surhini la trok aningkan irrigation pipeline ke pang nipon pangcheng lo bon setame pini ani anta patang te si ahirang bikrai lo pusi hadak ke do aratum pen nang pachini dun labang so asa along contractor amen manai teron pila pen sub contractor anukul saha helo pusi hadak ahawar long ke do mate dikisir aratum pen than pachini lasi madu contractor setame bangso asa nang cheklem ke patang jia phan kachunung ripon padu athema pipeline ke salam pon lake dikisir arong angbong amar se ahile kihut lapen asa abang ke patang te bikok ajoksi kaphere meme nang dukoklo labang so hilik kharnuk mitar nar kepen kep ando lasi lason rong ang bong along hilik ki dukok ki chokche lapen bangso adim along munile klodam chok lute rengun edechi lasi bangso asaya puthak puthot ke patang je phan kar benglo autonomous council kachari pon ke theke ding atum pen bangso apap island ke sai lampon a contractor aphan prapjin pen ka sai lampon ke patang je aphan digisir ahwara rong asarthe atum sodak pen kachunung ripon pado lapen bangso asai ke patangji kalisi ke bangtang alang pom anta along ka preksik ponti elu puta hadak ke do aratum pen ferangke atum ka humidam hut nang pachini dun itu bang ke pui bang la pulo te a contractor komalo ne ni tumang dal anchine na te lang tumet teng bang ke nikan phos selo ada carlo aroi adem teng pen nonan la so dem teng pen la so alang roi irrigation ke ponji pu bangke borthar punja borthar se pale i pulo te la so punja borthar pale i pula so rong ada ka jo hihut pon irrigation angkhek dokok athema dak karnup ing tuwing ring dokok la se bi wo phak okol ladda tali mune ta phan thak ka phere pondo mune thijanda usomar tom ki jui aurason pine dong piphu pe phla dokok la se sodak pe la so irrigation bang ke pachun pon phansi hitom kon dak digesir be rong ben same kuthot nil tum akethi MLA tumhan CM tumhan atum ban an baname hitom la so alam patang pon phansi nil tum na chuning rilo la pen prapjin be la so a contractor phan kene pon phansi na tumhan ta chuning rilo West Karbi Anglong District Dongkamukam along Jakong Nipai Ingkora Hinyarni Thongno be akumlin along Radatum pen Kalitang Arlis Teron pi aphan kachikimupon pado Dongkamukam Thongno be akumlin along Rat Lapen Self Help Group atum chingrum si kidam tang busik Nipai cricket home arni apran kidam nang ju abang pi Kalitang Arlis Teron pi aphan Kendel Kaisi kachikimupon pado Karbi Anglong Autonomous Council pen nonpu anta thangnat RD KN pon kabinet ajok Rada tumpen ningduk cepaklang pon. Alangli ilis iris teron pi aphan 13 nani alangli phan imnut abangku meglangno nolangno matha pen alangli phan apran padom duya doine alangli phan sabe jomme phangme parachi phanse nilitum pini alangli phan anutinta mo misisi pen kaisi alang ni phan anso se chomalong same ningarong ningbohong beng gitu dunia phan se nilitum pinila kendel kai pon lo la pen ke adun thru nilitum la rongkhang blok ano nilitum self help group ano ko anma ka tipatu alang die long sitame misen si nilitum theklong la si nilitum la mugila hoya hin pensame nilitum law and order lo khana lo ta dam lo la pen ke ako nilitum dongka ako ha hamten hai kibalong kali kudak ta nilitum dam lo la si la solong kami law and order lo manke hoitu police kusta pachi chite jiba phasi stami pide bathek sta nilitum hoi pen manke alang li phan je mane chat pen sta me kok that pi pen selang ni phan pa chinang bo sini litum law and order mante memorandum sta ni litum pidam lo lasi lason thak thak si non ilitum Assam ba central long ba dalitum district long sta me kachari bo ma sarkar tuman ta ni litum isi alang li phan
जेली तुम कार्बी आंगलों पेन बादे समय नो along Africa district ba Assam state along pe pahre long समय alang li तुम mama kichi mane pini jinsu mi me hormu dolo pusami sorkari minda kerap dola si alang li phansa me asumar bank hido nasila asumar bank hi san me alang li tum la sorkari minda kerap ti ponte nili tum la mohila hoi tum ben ansu se ningarong do po la si pini ke nili tum la kendel pe kai long ke la ansi nili nam the ton ko lo ka do ada berita bang lapan sikang ton poniglo domi thak me karton